So what was the question again? Oh, why is it called the traffic jam? Well, you know, the reason is, it's because I have two really cool cars. Seriously cool cars. And I love drifting, racing, because I am fast and slick. And plus, I like to create a bit of traffic jam myself with a whole lot of great music. Bula vinaka, my name is Rio, your host and DJ, right here on the Today FM Traffic Jam, every weekday from 3 p.m. to 7, right here on Today FM, today's hit music. Ni sa bula vinaka, sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. Se sega tiko ni se vakadeitaka ena gauna oqo na Standing Committee ena Palimedi na kena vakatarai na vakatutu me baleta na veisautaki ni kuila ni matanitu. Dina mada ni sa tekivu rogoci edaidai na veivakatutu me baleta na tolu na lawa e vauca na taqomaki ni kuila, vaka kina na rua na iwau ka toka ena kuila ni matanitu, kei na lawa me baleta na veivakacakacakataki se na Employment Relations Promulgations. E rairai ki na mataveilewai e Suva edaidai na cauravou yabaki 31, o Rahesh Chand, ena cala ni kena maroroi eso na waigaga ni veivakamatenitaki. Era curuma vakaukauwa ena macawa sa oti na ovisa na nona sitoa na cauravou oqo, ni oti na kena ciqomi na itukutuku ni a dau ciqoma tiko na iyaya butakoci o Chand. Se toso tiko na veivaqaqai ena vuku ni kisi oqo, ka sa bele mauti ena mataveilewai ena yakavi edaidai. E rau sainitaka vata edaidai na 12 na veidinadinati na noda matanitu kei na Guangdong, e dua na koro levu mai China. Na veidinadinati oqo e vakadeitaka na veiwekani semati kina na vanua e rua ena gagadre e baleta na vuli, tabana ni bula, saravanua kei na so tale. Ki na qito, eratou vakadruka na timi ni Uruguay ena mataka edaidai na Telecom Fiji Warriors ena kai 42 kei 22. Ratou se sega vakadua ni bau druka na cauravou ena nodratou vakaitavi tiko ena sotasota oqo ena ceva ni vanua o Mereke. Ratou na toka tu mai ki na noda vanua ena Vukelulu. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku. Ni vakacegu vinaka. Ni sa bula vinaka na vakarorogo tu mai ena mataka nikua, ni rogo ni veivakamarautaki kei Misa Lopo. Ni yadra ni sa bula vinaka na sere qo ni sa na nucu kina na vakarorogo tu mai. Tu na sele, tu na sele. Ni sa bula, o yau Mister Ben. Kei Lopo. Namaki keirau ena veimataka Moniti ki na Vakaraubuka mai na 6 ki na 9 ena Bula FM. Na Bula.